Malaysia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. February ni 29, Nithumni Baibal Thiang relnak. Lamkaltu a ngan 12, a hme 24 in a ngan 33 a hme 5 tiang. Pathian bia cu a karh i a ṭhang chin lengmang. Barnabas le Saul nih khan an rian cu an lim i Jerusalem in a rak kir i Marka kha an i ratpi. Antiok khua Khrihfabu chungah khan profet hna le cawnpiaktu saya hna tlawmpal an um. Cu hna cu Barnabas, Simeon, Simeon cu Pahnak ti zongah an ti, Sirian mi Lusias, Mangki bawi Herod khukthi Manaen le Saul kha an si. Annih nih Bawipa kha an biak i rawl an ulh lioah khan Thiang Thlarau nih a thawh hna i, Barnabas le Saul hi ka thiahmi na rian kha an ṭuan nakhnga a dang tein ka chiahpiak hna u, tiah a ti. Rawl an ulh i thla an cam dih in an cungah an kut an chuan i an thah hna. Barnabas le Saul cu Thiang Thlarau nih a fial hna bang khan Seleusia khua ah khan an vung kal i cuka cun Saipras tikulh ah tilawng in an kal. Salamis khua an phak tikah khika ah Judah mi hna pumhnak inn ah khan Pathian bia kha an chim. An rian a bawmtu hna caah Johan Marka kha an i kalpi. Bawipa bia a si. Thawngṭha bia relnak Johan a ngan 12, a hme 44 in 50 tiang. A biatlangpi Jesuh bia in biaceihnak. Jesuh nih aw thangpi in, Keimah a ka zummi paoh nih cun keimah lawng kha a ka zum si loin keimah a ka thlahtu kha a zum ve a si. Keimah a ka mutu nih keimah a ka thlahtu zong kha a hmuh a si. Hi vawleicung ah ceunak bantukin ka ratnak cu a ka zummi paoh kha khuamuih chungah an um peng hna hnga lo caah a si. Ka bia a thei nain a ngai lomi cu keimah nih cun bia ka ceih lai lo. Vawlei hi a biaceih awkah ka ra lo. Vawlei hi khamh awk tu ah ka ra. Keimah kha a ka hlaw i ka bia a cohlang duh lomi cu a biaceihtu ding a um ko. Ka chimmi ka bia hi ni hmanung bik ni ah cun a bia a ceihtu cu a si te lai. Zeicahtiah keimah nawl in ka chim lo. Ka chimmi cu a ka thlahtu ka Pa nih na chim lai tiah a ka fialmi kha an si. Na chim lai tiah a ka fialmi bia cu zungzal nunnak petu a si ti kha ka hngalh. Cucaah ka chimmi bia cu ka Pa nih na chim lai tiah a ka timi bia kha a si, tiah a ti. Bawipa thawngṭha bia a si. April ni 29. Saint Catherine of Siena. Ngaknu thiang le Baibal thiamsang. 1347 in 1380 kum tiang. A hmasa bik ah Saint Catherine of Siena min a pumi Khrihfa unau nan dihlak Happy Feast Day tiah RVA Hakha in nan kut kan in tlaih hna. Mithiang nu tlawmte hna chungin Bupi nih Baibal thiam saya pakhat tiin a fehtermi Saint Catherine cu 1347 kum Italy ram Siena khua i mirum chungkhar in a chuakmi a si. Kum ruk a si ah Bawipa Jesuh kha langhnak in a rak hmuh i a nunnak kha Pathian sinah a rak pekchanh. Kum 12 a tlin ah zeitik hmanh ah va ka ngei lai lo tiah a nu le a pa lungfiannak caah aa dawh ngaimi a sam kha a rak tan dih, a lu aa kongh. 1365 kum ah Saint Dominic i dotthumnak sister bu ah a rak lut i a inn ah rawl ulhnak le thlacamnak lawng in a rak um. Amah cu atu le atu in khuachia tukforhnak le lungrawhnak kha a rak tong. Nikhat cu, Maw Bawipa Pathian, ka thinlung thlarau cu tukforhnak a tong i sifahnak a in caan ah khoika ah dah na um Bawipa tiah a au i a hram. Bawipa nih, Ka fanu, keimah cu na thinlung chungah kaa thup i ka vel in thazaang kan pek ko tiah a rak ti. 1366 kum ah Sina khua ah nuamhnak puai an tuah lio. Amah cu a khaan chungah thla a cam lioah Jesuh Khrih cu a nu Mary he vanmi hna kulh in a sinah a rak lang. Nu Mary nih Catherine kut kha a lak i Jesuh sinah a pek. Jesuh nih kutdong hrolh a hrukpiak i a pom hnuah a thawhter. Hi thlarau lehthah puai cu Saint Catherine i mitheih Pathian rianṭuannak caah a donghnak hmelchunhnak a si. Saint Catherine cu mizaw hna le thongtlami hna kha a rak zohkhenh hna. Asinain aa zumh sualmi, aa hruh chihmi, miṭha bantukin aa umtermi a si tiah sual an puh. 1375, Visa khua Christina biakinn chungah thla a cam lioah Jesuh Khrih sinin hma hna kha a rak ngei ve. A thianhlimnak thawngin amah a rak ralmi hna le a rak i theithiam lomi hna caah biachahpiak dingin an rak auh tawn. 1376 kum ah Rome khuapi kha kum 74 tiang a rak chuahtakmi Pope Gregory 11 kha Rome khua lei ah kir ṭhan dingin forhfial dingah France ram Avisden khua lei ah a rak kal. A tangmi a nunnak kha Dialogue timi cauk ṭialnak in a caan a hman. Cu cauk cu Thiang Thlarau nih fimpeknak tangah a rak ṭial. Cun rel awk a ṭha ngaimi cazual 400 tluk zong kha a rak ṭial rih. Cu ca hna cu muidawhnak le thlarau lei caah a hleikhun in a ṭhami cauk hna an si. Catherine cu upat hmaizahnak, langhngannak le mikomh thiamnak hna in a hleikhunmi nun ziaza kha a rak langhter. Pope nih vawlei pumpi he pehtlai in bupi hruaitu sinak in a rianṭuannak cungah ralrinnak pek a rak si caan ah Catherine nih Pope kha ka dawt ka pa tiah a rak ti. A pum kha bupi caah thawinak sa ah a rak pekchanh hnuah 30 kum thum a tlin ah Bawipa Jesuh sinah lungdai tein a rak i din. Hlanlio Khrihfa hna nih vawlei an thlen ningcang he pehtlai in kan i ruahṭinak caan a si lai. Voikhat ah Khrihfa nulepa bu hmete pakhat cu an chan nunchan kha zulh loin dawtnak le sumnak phung kha an zulh i cuticun nunphung kha an thlen. Zeicahtiah annih nih Jesuh Khrih a nunnak le cawnpiaknak cungah hram aa bunhmi nunnak biatak le ziaza kha an nunpi. Chan tiluan men kha an zul lo. Jesuh cu Pathian zong a si i minung zong a si. Annih nih minung men a simi Rom siangpahrang Caesar kha an bia kho lo. Hansawng zong in an bia duh lo. Mah hi Khrihfa a si lomi hna caah ngaihthiam khawh lomi lunghahnak le ziaza rawhnak a rak si. Cun ṭhitumnak le chungkhar kong he pehtlai in mah lunghahnak hi biaknak lei kong lawngah si loin Khrihfa chungkhar nunnak hi an hawi Pathian bia lomi hna he aa lo lo. Annih cu fahrin phih an hmang lo. Nau an that lo. Zeicahtiah annih nih nunnak cu a thiang ti le nunnak cu pe ding a si ti kha an zumh. Khrihfa nupa hna cu an i ṭhen, an i ma lo i an i ṭhit hlanah nu le pa nuamhnak an hmang lo. Zeicahtiah nu le pa nuamhnak cu ṭhitumnak ca lawngah a si i mah nu le pa i ṭhitumnak cu a thiangmi le ṭhen khawh lomi a si ti kha an rak zumh caah a si. Cucu Khrih nih a lengnu bupi cung a ngeihmi lungput a si. Efesa a ngan panga a hme 25. Aho pa paoh nih a chuakka a fa kha thi seh a ti khawh lio chan ah Khrihfa hna nih cun nau ngakchia vialte kha an cohlan dih hna. A derthawmmi le a ṭiaṭum lomi hna hmanh kha an cohlan dih hna. Kum zabu pahnihnak ah an ṭialmi ca nih hi bang tehte a khaan. Khrihfa hna cu midang bantukin an i ṭhi an i um i fa an ngeih hna. Sihmanhsehlaw an chungchuak tefa cu an that hna lo. An pher cu mi vialte caah an phah. Sihmanhsehlaw an ihkhun cu an i hrawm hna lo. Annih nih thisa in kan nung ti an hngalh. Sihmanhsehlaw thisa duhning in an nung lo. Annih nih vawlei cungah a ni le caan cu an hman hna, sihmanhsehlaw vancung khuami sinak kha an i put, tiah an ti. Khrihfa hna cu Rom le Korin khua bantuk khualipi i lamken kip ah an kal i an hlawtmi nau kha an char hna i an inn ah an ṭinpi hna. Khrihfa milu cu rianrang in an karh i lawki mi hna innchungkhar milu cu a zor. Khrihfa hna cu Rom phung in ṭhitumnak an tuah. Sihmanhsehlaw annih nih an nun chung pakhat le pakhat zumhtlak tein um ding caah a ṭemmi sacrament pakhat kan hmuh tiah an zumh. Tertullian nih hitin a ti, Khrihfa nu le va hna cu Bawipa nunning lam in pakhat le pakhat zumhtlak in a ummi, thla a camṭimi, Pathian cabuai ah hmunkhat in a kalmi le sifah harnak vialte kha hmunkhat in a ingṭimi an si tiah a ti. Khi lio caan ah ṭhitumnak le nau ngeih a ṭha lo a timi an um. Mah bantuk cawnpiaknak kha hlanlio Khrihfa caṭialtu hna nih an doh hna, a bik in mithiang Irenaeus le Clement hna hi an si. Khrihfa nu tampi hna cu lawki mi pa tampi hna he an rak i um. Annih nih lawki nunphung ah an lut lo i thlennak nganpi an chuahpi. Zeicahtiah annih nih an fale kha zumhnak in an cawm hna i an vale kha zumtu an siter ṭheo hna. Mithiang Monica a zumhnak cu a va le a fale hna cungah hmual a ngei ngaingai. A bik in Mithiang Augustine cungah. Mithiang Monica tuanbia kha nu thong tampi nih hmun dang le caan dang ah kum zabu panga chung an rak nunpi. A phi ah a chuakmi cu Khrihfa ṭhitumnak nih nunphung thar kha a rak chuahpi. Nunnak le duhnak le dawtnak kong hmuhnak kha a dangpi in a rak chuahpi i hlanlio vawleipi cu a thlen ko. Hlanlio Khrihfa mi hna cu cat loin thla an camṭi zungzal. Annih nih hlanlio mi hna thlacam nunnak kha a cheukhat zawn ahcun an hrawm. Annih cu tuchan mi hna nakin a thiangmi le phuncung thil asiloah kokek phung a lonhmi thil hna kong kha an hngalhthiam deuh. Khrihfa hna nih Judah mi hna i vanmi hna kong an zumhnak ro kha an co ve i vawleicung le pumpak cungah rian an tuah lengmang bantukin anmah le pumpak biaruah in an i ruah hna. Lamkaltu a ngan 12 a hme 15. Mah thlarau mi hna nih hin cat lo le a thlithup in ziaza ding tein an nun khawhnak ah an bawmh lengmang hna. Kumzabu pahnihnak chungah ṭialmi Tuukhal Hermas timi cauk nih a dingmi vancungmi hna nih mikip kha lam an hruai hna tiah a chim. Khrihfa hna nih mithiang mi hna sinah thla an cam i an thil thiang relics hna le an vuinak hmun thlan hna kha an upat hna. An thlacampiaknak hi Pathian hmaiah hmual a ngei tiah an zumh. Cutin an tuahmi cu annih an zapi tein a nungmi an si ah, a thimi an si ah, Khrih pum pakhat ah an i komh dih ti kha fiang tein an hngalh caah a si. Pathian nih kan umpi zungzal seh ti an duh hi nifate an rianṭuannak le an tuahsermi vialte ah an hman dih. Mithiang John Chrysostom nih Khrihfa pakhat nih a rianṭuannak cu thlacamnak ah a thlen timi kong kha hi bantukin a chim. Nu pakhat cu a rawl chuannak ah aa manh lo asiloah thil a ṭhit bu khan a ruahnak kha vancung lei ah a cawi zungzal ko i Bawipa kha lungtak tein a auh khawh zungzal. Amah lawng in dawr kha a kal i amah lawng in dawr ah a kalmi asiloah khual a tlawngmi nih fawi tein lungtak tein thla a cam khawh. A dang pakhat cu mitsur hang sernak hmun ah mitsur hang rawnnak saphaw-cuar a ṭhit pah in a lungthin kha a bawipa sinah zalong tein a kalter khawh. A zei hmun paoh hi Pathian caah ṭamh khawh lomi um lo tiah an ti. Mah bantuk nun hi Khrih a nun hrimhrim ah a hram a simi a si i nifate nunnak kha tahchunhnak bianabia ah a leh hna i Pathian Pennak he pehtlaihnak a ngei ti kha a chim. Jesuh Khrih hrimhrim hi a nautami rianṭuan in a rak nungmi a si. A khua Nazareth mi hna nih amah kha zungthiam pa, Mary fapa tiah an hngalh. Mark a ngan paruk a hme pathum. Hlanlio zumtu Khrihfa hna cu vawlei ah kan um ko sihmanhsehlaw vawlei ta kan si lo timi hi a hngalthiammi an si. Khrihfa phung a um ka in hlanlio Khrihfa hna nih vawlei in chuah kan duh an tinak tehte zeihmanh a um lo. Cutin si loin annih nih an pawngkam i a ummi nunphung kha thlen awkah Khrih nih rian an kan pek tiah an rak ruah. Jesuh nih a zultu hna sinah a chimh hna bantuk khan an si. Nangmah nih hi vawlei in na lak hna lai tiah thla ka cam lo. Sihmanhsehlaw ṭhatlonak in kilveng ko hna tiah thla ka cam tiah Johan a ngan 17 a hme 15 a ti. Anih nih Khrih nih a lamkaltu hna sin a pekmi nawlbia kha an nunpi i Matthai a ngan 18 a hme 19 ah timi cu cucaah kal u law miphun vialte kha ka zultu ah va ser hna u tiah a ti. Khrihfa an si hnuah annih cu an chungkhar he an rianṭuannak he an umnak ka ah an um ko i Sal an si ahcun an bawile he an um ko. A thiangte le dawtsiannak in an um ti lo cu an innpa hna he an i dannak zeihmanh a um lo. Kum zabu pahnih lioah ca an rak ṭial bangin Khrihfa hna cu a dangmi hna he an ram in siseh, an biachim in siseh, anmah tein khua an tla lo, holh phun dang an hmang lo, nunphung dang an ser lo. A tawinak in kan chim ahcun thlarau cu pum chungah a um bangin Khrihfa hna cu vawleicung ah an um. Thlarau cu pum cheu bang dihlak ah aa ṭhek dih bantukin Khrihfa hna zong vawlei khualipi vialte ah an i ṭhek dih. Kum zabu pathumnak a dongh hlan tiang bupi chungah pumpak tein thlacam in mah lawng in a ummi an rak um rih lo. Hlanlio Khrihfa hna cu pakhat le pakhat an i dawt ning hi hitihin a si. Hlanlio Khrihfa hna cu pakhat le pakhat i theihthiamnak le zaangfahnak an ngeihmi nih hin an pawngkam i a ummi Khrihfa a si lomi hna kha an khuaruah a harter hna. Nawlngeihnak, tangka le puarthaunak in a khatmi Khrihfa a si lomi hna pawl kha an khuaruah a harter hna. Annih cu pumpak sikan ngeihnak le ral kha a lehkhan thiammi upat awk tlak an si ko nain an ziaza cu minung zuamnak cung lawngah a dir i a caancaan ahcun a nuam lomi le zeiti awk hngalh lonak kha an i theih tawn. Sihmanhsehlaw Khrihfa ralṭhatnak cu hrampi pahnih a ngei. A pakhatnak ah, Khrihfa hna cu tipilnak in an hmuhmi vel kha an hngalh. Mah vel nih annih kha Pathian fale ah a ser hna i minung zuamnak le hrinsor kha aa bochan lomi ṭhawnnak a pek hna tiah Johan a ngan pakhat a hme 12 ah a ti. A pahnihnak ah, annih nih Khrihfa cu mah lawngin a ummi kan si lo i an zapi dihlak in mirum an si ah, misifak an si ah, bawi phun an si ah, sal phun an si ah, cathiam an si ah, thiam lo an si ah, Jesuh Khrih nih aa tluk tein a kan dawt i man a kan ngeihter ti kha an lung ah a tling. Hmunkhat tein annih nih Khrih biathuk pum tiah a hnu ah auh a rak si hngami Catholic bupi kha an ser i mah bupi chungah member pakhat cio cu zeitluk hmanh in a hmemi sisehlaw a biapi ngaimi peknak kha an tuah. Lunglawmh caan le ngaihchiat caan ah pumkhat lungthin khat si an duhnak nih Khrihfa hna cu pakhatkhat caah asiloah pakhatkhat le thihnak inn hmanh kha an rak ṭih lo. Cuticun Sabbath ah a thimi martyrs hna kongah Rom ralkap cu hmunkhat tein a khalmi tili ah an thi i Khrih Siangpahrang caah bawiluchin 40 kha an hmuhpiak hna. Lawkihmi hna lakah miṭha bik a simi Marcus Aurelius le Seneca bantuk hna nih cun an sal hna kha upatnak le minung thinlung taktak tein an biakchawnh hna i a caancaan ah luatnak kha an pek tawn hna. Sihmanhsehlaw zumtu hna cu mah nakin an tuah deuh. Paul nih Filemon sinah ca a kuatnak ah a bawipa kha a tlimi sal Onesimus a rak kir tikah rak cohlang ko tiah a nawl. A phi a hung chuakmi cu, Zohhmanh u, zeitluk in dah pakhat le pakhat an i dawt tiin an pawngkam i ummi lawki mi hna nih an khuaruahhar in an ar tawn. Mah dawtnak Khrih he pumkhat sinak cu Bawipa thisa a hram a si. Hmanung bik zanriah ah sermi a si i Bawipa thisa nih Khrihfabu dihlak kha Jesuh raithawinak ah a komh dih hna. Amah pum le thi ah annih nih ruahchannak le thazaang an hmu. Zohhmanh u, kannih cu Bawipa thisa loin kan nung kho lo, an ti. Hlanlio Khrihfa mi hna cu pumsa duhnak hna kha an thah tawn hna. Lamzulmi hna tiin mah hi hlanlio Khrihfa hna an i auhnak min a rak si i annih hna cu raltuknak ah kal loin an miphun hawi nih sunlawihnak puai an tuahnak ah an kal lo. Maka ah cun zuritnak le nulepa sualnak aa tel ṭheo. Khrihfa hna nih ziaza kongah fel tein an umnak le Caesar zuk hmaiah rimhmui khangh an duh lonak nih hin zeirel lonak le hremnak kha a huahter hna. Annih cu milungkhong le zumsualmi superstitious tiah an auh hna i anmah kongah theih bal lomi tuanbia kha an chim hna. Annih cu an fale kha an ei hna, vailam cungah laalu a ngeimi pa an biak, an i pumhnak ah mei an hmih i sualnak an tuah an ti hna. Khrihfabu tampi hna cu Paul nih Rom Khrihfa hna sin ca a kuatmi hna bia in lungfimnak tampi a rak pek hna. Thisa duhning in nan nun ahcun nan thi lai, sihmanhsehlaw thlarau in nan pumsa duhnak kha nan thah ahcun nan nung lai, tiah Rom a ngan pariat a hme thum ah a ti. Hmasa Khrihfa zultu hna cu Khrih a thihnak he a kum an i hlat rih lo caah An nunnak ah Khrih a thihnak kha theihhngalhnak an duh i a teinak kha hrawm an duh. Zeicahtiah nannih cu nan thi cang i nan nunnak cu Khrih he Pathian chungah aa thup cang. Khrih nan nunnak cu a langh tikah nannih zong amah he sunparnak ah nan i lang ve lai tiah Kolosia a ngan pathum a hme pathum in pali ah a ti. Mah ruangah hlanlio zultu hna cu nu he pa he lungtho tein sumnak le sual dantatnak kha tampi an tuah. Tipil ing hngami hna nih Khrih a rawl ulhnak kha an i cawn i tipil an in hlanah lungthlennak le tipilnak nih an caah zei bantuk dah a tuah ti kha man an ngeihter tuk hringhran caah Khrihfa pawl nih sual ngaihthiamnak hmuh awk ca i an rak tuahmi dantatnak hna hi tuchan tahning pedan ahcun a fak tuk in hmuh a si ko hnga. Sual ngan thlahpiak awk caah rawl ulnak le bawhri hruk kha caan saupi an rak tuah hmasa. Hlanlio zumtu hna nih mah le pumpak cio in sumnak a phunphun kha an tuah. Sihmanhsehlaw a thlithup in tuahmi a si caah ca in ṭialmi ngaingai cu um lo. Jesuh nih a zultu hna kha pumpak in le a thlithup in sumnak tuah awkah a rak forh hna. Matthai a ngan paruk a hme 16 in 18 ah mi hmuh loin tuahmi sumnak nih Pathian lung a ton tiah a ti. A thlithup in tuahmi thil a hmumi nan pa nih laksawng an pek hna lai. Tahchunhnak ah, biakam hlunmi a rak ummi Bawipa thimmi hna si hna seh, tipil petu Johan bantukin tipil petu Johan bantukin sahmul angki i hruk hi hlanlio bupi ah a rak um. Siangbawi le Khrihfa hna zong nih an rak i hruk. Mithiang Jerome, Mithiang Athanasius le John Damascenes hna nih mah kong kha tehte an rak khan. A hnu zongah mah bantukin a tuahmi an rak um zungzal. Cun hlanlio Khrihfa mi hna nih Pathian fa sinak ah hin an rak i lawm. Hlanlio ah minung hna cu zumhlonak lungthin nih a rih hna caah a bami le ngaihchiami an si ko lioah hlanlio Khrihfa hna cu aa lawmmi an si kha an hmuh hna. Mah lawmhnak hi Khrihfa thlennak caah a herh ngaimi a si. Lawki biami hna nih Khrih zultu hna an i lawmhnak kha an zum kho hna lo. Cucu lenglei men a par pavuan lungsinak phun a si lo. Annih cu Pathian fanu fapa kan si ti an i theih ruangah a si. Annih cu a zeitik paoh ah thah khawh an si ko nain annih nih cun zeitik hmanh ah thah kha an ṭih lo. Mah bantuk lungput an ngeihmi cu mah bantuk lungput an ngeihmi cu tipilnak le sacrament nun nih a pekmi ṭhawnnak ruangah a si. Mah nih khan Pathian Fapa i nunnak chung hrimhrim ah a luhter hna. Johan nih a thawngṭha hramthawknak ah khan zei bantuk in dah hi a thukmi hawikomhnak nih Khrihfa nunnak ah sullam le ruahchannak a pek ti kha a langhter. Johan a ngan pakhat a hme 12 in 13 ah Sihmanhsehlaw amah a cohlangmi hna kha Pathian fale sinak i ṭhawnnak kha a pek hna i a min a zummi hna sinah thisa duhnak in a si lo, minung duhnak in a si lo, sihmanhsehlaw Pathian in hrin an si, tiah a ti. Cucaah hlanlio Khrihfa hna upat an sinak le ruahchannak cu mi nakin an san deuhnak, rumnak asiloah rualchan cingla i pehtlaihnak ah a um lo. Khrihfa tampi hna cu sal asiloah dawr a tuahmi an rak si. Sihmanhsehlaw Khrih he pumpak in an i pehtlaihnak ah a um. Khrih nih annih kha a Pa sunparnak le Thiang Thlarau dawtnak ah a rak hruai hna. Mah pumpak in Khrih he i pehtlaihnak nih chunglei luatnak le i zumhnak kha a ngeihter hna i ruahchannak le lawmhnak kha a pek hna. Rom ngan pariat a hme 15 timi cu atu ah nannih nih ṭihnak in nan um nakhnga lo sal sinak thlarau kha nan hmu lo, sihmanhsehlaw fale ah i laknak thlarau kha nan hmuh cang, tiah a ti. Khrihfa a si lomi hna caah mah umtu hi molhnak phunkhat a lo. Annih nih a chuahnak an thei kho lo, a tinhnak sullam zong an thei kho lo. Pathian bia lomi mifim tampi hna caah awlokchong a rak si. Sihmanhsehlaw kum a vun liam lengmang bangin mah a thar in ruahnak le tuahsernak nih mah mithar sinak nih duhsah tein hlanlio vawlei cu a thlen. Bupi cu hlanlio chan in siseh, atu chan tiangin a hninghno zungzalmi a si. Hmailei kong kan vun zoh tikah Khrihfa phung kong ah zeidah kan chim khawh? Lamkaltu hna rianṭuannak cu Khrih a thih hnu kum 50 chungah ṭialmi a si. Lamkaltu tuanbia nih Pentecost ni thawk in Thiang Thlarau nih minung nunnak ah khuaruahhar thil a tuahmi kong kha tehte a khaan. Pentecost hnu in kum 200 chungah Khrihfa nulepa hna an nunnak, an temhinnak, an i ruahchannak le lawmhnak ah khan bupi caah i zohchunh awk le cawn ding kha caan vialte caah ser a rak si cang. Kannih nih Thiang Thlarau nih bupi chungah rianṭuan a peh zungzal lai ti hi lungawṭawmh awk kan ngeih hrimhrim awk a si lo. Khrihfa hna nih Khrih caah an rak ngeihmi lungkhahnak le thanuamnak hna kha naite ah kan rak hmuh ko. Pope John Paul a pahnihnak a thihnak le Pope Benedict a hleiruknak thimnak ah khan kan rak hmuh. Mi pakhat nih a ṭial bantukin thli chungah datlaihnak electricity phunkhat a um tiah a rak ti. Hlanlio Khrihfa hna nih vawlei thlenmi nunnak le ruahchannak an rak ngei. Mah bantuk thil ti khawhnak kha kum zabu 21nak ah a cang kho ti hi chim khawhnak lam kan ngei. Pope Benedict cu kum 2005 April thla ah Pope an vun thim hnu i phung a chimmi ah bupi cu a nung ko. Mah hi atu ah kan theihmi khuaruahhar thil a si i bupi cu a hninghno zungzal ko tiah a rak ti. Bupi nih a lungthin chungah hmailei ah vawlei zeitindah a kal lai timi kha a hngalh zungzal ko i bupi nih kannih pakhat cio ca zongah Bawipa sin kan phak khawh nakhnga ding caah lam a kan hmuhsak zungzal ko. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.